Kereta api Pasundan. Kereta api Pasundan mulai beroperasi pada tahun 1997, menggantikan kereta api Bardha Surya yang beroperasi pada tahun 1970-an. Dengan relasi stasiun Kiara Condong tujuan akhir stasiun Surabaya Gubeng, dengan jarak 691 km dan waktu tempuh 13 jam dan 50 menit. Kereta api Pasundan menggunakan full kelas ekonomi adu dengkul, maka tidak heran kereta ini disebut sebagai kereta ekstrim. Nama Pasundan sendiri diambil dari kata daerah Pasundan ataupun Tatar Sunda. Next, kereta apa lagi sob?